Nyob zoo kuv ib tsoom me phooj ywg uas nej nyob rau saum huab saum cua lossis nyob rau saum YouTube no na yom. Hnub no ces kuv Toj Siab TV 85 yuav los tso ib zaj qeej muaj lub npe hais tias zaj qeej cob tsiaj na yom. Es nej cov phooj ywg sawv daws yog tias nej tau nrog kuv noog no ces thov nej ho txhawb xav rau kuv thiab, vim tias zaj qeej no kuj yog muaj ib tug txiv ntxawm uas nws nyob rau sab Nplog teb, nws sau ntawv cuab kuv lub, nws pab, nws tuaj hauv kuv lub Facebook es nws sau ntawv tuaj kom kuv muab tshuv rau saum YouTube no es nws thiaj tau noog no. Es kuv kuj muab tshuv rau saum YouTube no, nej cov phooj ywg txhawb xav rau kuv thiab, vim tias yog tus txiv ntxawm no nws hais tias kom kuv muab tshuv rau saum no los cia kom nws tau noog thiab tso kom peb cov niam cov txiv uas tsis tshua tsis paub qeej ces ho paub noog tias lawv sab teb chaws no tshuv tej qeej mus li no no na yom. Es nws kuj sau ntawv li rau kuv ces kuv ua tub ces kuv kuj tsis paub ntau thiab, kuv kuj paub me me thiab xwb ces kuv kuj lam muab tshov siv rau saum no, nej cov phooj ywg txhawb xav rau kuv thiab na. Es nej thov nej noog tas lawm ces kuv thov nej pab txhawb nqa kuv thiab os. Es txhob sau ntawv cem li cas na, vim tias peb nyob rau saum YouTube no ces peb xav nyob ua si thiab peb ua tso ua si saum no thaum peb tej tub tej nyuam loj loj tuaj ces lawv thiaj tau mus noog thiab lawv thiaj paub tias peb thaum peb hluas peb lub neej hluas zoo li cas xwb na yom. Kuv kuj xav li ntawd kuv kuj muab tso rau saum YouTube no, es thaum twg ces kuv xav noog kuv kuj mus noog tau na yom. Es kuv ua nej sawv daws tsaug na, es nej mus nrog kuv mus noog tau. Tso tso rau los pum qos, niam leej tub tuaj no, tso tso los qus ntses qis muag ntluj no, puag tes puag taw pw su pum qos, niam leej tub tuaj no, tso tso los ntim tau txem zag li zis yuav moog ntsug tau nkawm neeg dlaj neeg txais tsis puag pw su. Tso tso los pum qos, niam leej tub tuaj no, tso tso los ntim tau txem zag li zis yuav moog ntsug tau nkawm neeg dlaj neeg txais tsis puag pw su. Tso tso los pum qos, niam leej tub tuaj no, sawv tsis taug li zus tiv txwv nyob no, ib leeg tub leeg kwv leeg tij no, hlub tsis cuag li zus mob tsis cuag no. Tes qos laus qawm hlua mas ib laus qos nas qawm hlua xub, yuav lug muaj tau pum qos niam leej tub tuaj. Ib tug tsem no coj li zos pum qos niam leej tub tuag txwv cov dlaj, tes qos laus nqa cawv laus xwb qos nas tuaj txheej ntawd no ntawd li ntsawv, ib txog li zus peb txog pooj, cuaj txog li zus peb txog txug no, pum qos niam leej tub tuaj no yuav leej txheej moog leej yim su, txheej ntawd pooj li ntsawv, pum qos niam leej tub tuaj no tsis ua tsaug, pum qos niam leej tub tuaj no yuav lug coj ib tug tsov niam txej niam tsov puag tug, tsov leej tub leej kwv leej tij no tau yau ncaus li yau lub su li tsum leej tsum loo. Nyob zoo kuv cov phooj ywg, yog tias nej xav saib kuv lub video ces nej pab kuv đăng ký thiab nias lub tswb, tag kis ces kuv tso video tshiab ces nej sawv daws tau pom na. Thov tsaug ntau.